Gapo iti panagpangato ti bilang dagiti estudyante. Ken panakapektar ti ginginet dagiti daduma a classroom ti Mark Israel B. Bernos Memorial National High School. Nagserbi ti gymnasium kas temporary learning shelter anang akomodar kadagiti grade 7 ken grade 8 students. Napudot ken saan da ang makafocus. Dahito ti nagbalin nga obserbasyon ni Teacher Grace kabayatan ti panagklase da iti TLS. No, adda kami di gym, no kasi nga umaldawon, nakapudpudot. Nuhaan man nga napudot, agtudo, maarbisang kami, masapreang kami. Ladies and gentlemen, let us give a warm round of applause for the cutting of ribbon of the newly constructed school building. Kalpasan to opisyal ken panakabendisyon dagiti dua a baro a classroom agbalinen a komportable ti panagbasa da. Inawat ti pagadalan ti tulbek manipod DPWH as simbolo ti panangawat da ti panangaywan ti baro a one-story building. Naimpapuswan ti in kami panagyaman apo panang nangruna unay ni Ma'am Ching Bernos kani Congressman JB Bernos kani Mayora ta impaspas yung impalpas kan sigud pay nga inyawat yun nga building iti pag-eskwelaan ket dakkel unay ma'am nga tulong daytoy nga classroom support will echo in every lesson learned within these walls, not only in these walls but the entire Mark Israel B. Bernos Memorial National High School. Thank you for investing in the future through education. Manipod 26 classroom, agbalin na at 28 ti functional classroom, ken may sa TLS iti pagadalan. Kid daw ni Kung Ching Bernos, ti panangaywan da ti pasdek, ken in panamnaman na agtultuloy ti suportada ken ni Kung JB Bernos para iti pagsiyaatan, iti beneg ti edukasyon. Dawat ko laang apo ket aywanan nyo kumada ito yung classroom nya tapno mausaryo iti nabayag nakitak mo't na siya at mo't panakaaramid na. So nga aywanan nyo kuma tapno mausar pa iti ado nga basbasa dito pag-eskulaan nyo. Kas kunak no nya pa iti masapulyo wayayo latamot gibaga kanyami it kini apo kong JB. Di maray iti aktibidad ni Mayor Nina Bernos, ken dagiti opisyal ken empleyado ti LGU La Paz. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.